Si Pilimon, may isdang tambasakan. Ayun sila, ayun sila. Tatlo, isa, dalawa, tatlo, apat. Oh, talaba kayo dyan, talaba. Ayun o, tambasakan. Talaba, talaba. Ayun o. Kita nyo? Mga lods. Zoom natin. Ano siya? Si Pilimon, may isdang tambasakan. Iiwan na yung tatlo. O yun, may sumama isa. Yung kulitim. Di ba? So, kung talaba, kung hindi na ako high blood, busto. Yung bata doon, naliligo din oh. Yan wala yung ginagawa namin oh. Yan. Balsa. Sarap lang maligo eh. Okay. Ayun na mga lods. Mga idol, bye.